E expectativa ta cu di wak un campeonato riba un nivel hopi halto. Nos a cuminsa un tiki mas laat cu añanan anterior, tabatin su motibonan, locual nos a informa e clubnan tambe djesey. Nos por bisa tambe e clubnan ta hopi bon prepara. Nos a mira varios trainingnan di teamnan lugar, tabatin torneonan cu a tuma lugar, tin clubnan cu a participa den torneo internacional. Nos mira kere cu e preparacion cu e clubnan a bin ta haciendo, nos lo haya un bon nivel di campeonato y esey ta loke nos kier. Y mi ta kere cu ya hungadornan mes ta ansioso pa hunga, dus nos ta cla pa ranca sali. Nos ta den pendiente pa momento cu nos haya green light pa cuminsa usa Stadion Guillermo Trinidad, nos por cuminsa programa e weganan den Stadion Guillermo Trinidad. Ya, esey ta nobo nobo, dus sigur sigur nos tambe ta pura pa wak nos por pone cuminsa pone wega edenan. Sigur mi tin cu Felicita e staff, e team di AVB cu a organisa e pre-event aki. Algo nobo, algo otro, toch den un ambiente un tiki mas festivo. Unda bo ta wak diferente hungador di tur e teamnan akinan, dus bo ta wak tur e diferente colornan di uniformnan ta akinan prome cu e wega. Esey ta ideanan cu nos ta bezig cu nan. Y sigur sigur lo mi ke pidi tur e fanaticonan pa bin apoya nan ekipo. Mi ta kere tur hungador lo haci nan best mas si nan haya mas apoyo. Y mi ta kere cu si bo ta stima bo team, bin apoy'e y mi ta sigur cu nan lo duna miho resultado riba veld.